Fundasaun Alola, Timor Aid no UN Women realiza Fórum Tais períodu tinan 2023 hamutuk ho sorunain husi munisípiu neen. Atividade Fórum Tais ne'e realiza iha Salaun João Paulo II, Comoro, Dili, kinta-feira, loron 19 fulan Outubru tinan 2023. Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, José Soares Cristóvão, iha nia diskursu hatete, governu presiza servisu hamutuk ho parseiru nasionál sira, hanesan Timor Aid, Fundasaun Alola, no mós parseiru internasionál, hanesan UN Women, UNESCO, ne'ebé fó apoiu ba governu nia polítika hodi hala'o prezervasaun no konservasaun ba identidade kulturál país Timor-Leste. UN Women, UNESCO, ne'ebé maka fó apoiu tomak ba polítika governu nian hodi halo prezervasaun no konservasaun ba ita-nia identidade kulturál Timor nian. Agradese i obrigadu ba servisu hamutuk ho parseiru sira hotu. Fórum Tais 2023, hanesan ohin ita-nia diretora Fundasaun Alola hatete katak ida-ne'e atu enkoraja ita-nia inan sorunain sira atu estabelese, atu empodera autonomia ba ita-nia inan sorunain sira. Ne'ebé mak hetan apoiu maka'as husi ita-nia fundasaun, husi ita-nia UN Women, parseiru internasionál, ne'ebé mak apoiu. Iha biban ne'e, hodi governu nia naran, hakarak agradese ba kontribuisaun no apoiu tomak. Ita espera, ho projetu ne'ebé maka sei remata iha tinan oin fulan Marsu, ita espera UN Women atu kontinua apoiu ne'ebé maka iha ona atu kontinua, atu nune'e ita-nia grupu sorunain sira bele kontinua mós sira-nia treinamentu ne'ebé mak sira hetan ona. Enkuantu Diretora Ezekutiva Fundasaun Alola, Maria Imaculada Guterres, deklara, objetivu husi atividade ne'e atu halibur membru Soru Tais na'in sira husi munisípiu neen, hodi bele aprezenta mudansa no progresu ne'ebé soru na'in sira hetan liuhusi programa apoiu husi Fundasaun Alola no Timor Aid. Objetivu husi ita-nia fórum ba loron ohin no aban nian, atu halibur membru Rede Soru Na'in husi munisípiu neen, atu bele aprezenta no hato'o mudansa pozitivu hirak ne'ebé maka sira hetan ona husi programa ne'ebé maka Fundasaun Alola ho Timor Aid apoiu, ne'ebé maka hetan apoiu másimu husi UN Women. I aleinde ne'e, atu bele haforsa sira-nia lian, atu nune'e la'ós de'it iha nivel munisípiu, maibé oinsá sira-nia lian bele to'o mós iha nivel nasionál. Aleinde ne'e, reprezentante soru na'in husi munisípiu neen, Angelina dos Santos hatutan, Rede Soru Na'in harii apoiu husi UN Women hahú kedas iha tinan 2019, liuhusi parseria Timor Aid no Fundasaun Alola, liuhusi apoiu ne'e Rede Soru Na'in hetan oportunidade di'ak. Rede Soru Na'in harii ho apoiu husi UN Women, hahú iha tinan 2019, liuhusi parseria hamutuk ho Timor Aid, Fundasaun Alola, to'o ohin loron. Ho apoiu ne'e, ami foin hetan oportunidade di'ak tebes atu halibur soru na'in sira iha munisípiu neen, atu simu formasaun oioin iha área sira hanesan tuirmai: empoderamentu ekonómiku ba soru na'in sira, advokasia ba jéneru, lideransa na'in ba rede, literasia kona-ba finansas, prezervasaun ba patrimóniu kulturál imateriál tais, tradisaun soru tais tradisionál no seluk tan. Formasaun hirak-ne'e hatudu daudaun rezultadu ne'ebé sei lori rede soru-na'in ba sustentável iha tempu naruk. Iha atividade ne'e partisipa husi Sekretáriu Estadu Arte no Kultura, soru-na'in sira husi munisípiu neen, kompostu husi Baucau, Bobonaro, Covalima, Lautém, Oekusi no Viqueque, inklui partisipa mós husi parseiru internasionál, UN Women no UNESCO. Reportajen Febriana dos Santos, Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.